Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum thuthang hlawm awk dingmi pawl kan sim awk hlanah channel in subscribe saktu pawl parah lungawinak tampi ka nei ih, in subscribe hrih lotu pawl khal in subscribe, like le share nak te thawn in rak bawm cio dingah ka run lo ngen thar sal. May ni 9 Zarhte ni thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl: Ralhrang defence hmanrua tuahnak cetzung number 16 kiang do awknak ah ralhrang 20 thih in ralthuam ṭhenkhat an nong ngah. Myanmar mi mipum 145 Thailand palik pawl in an kai ngah lala. Falam peng do awknak ah hmunram nor ralhrang mipum 15 an thi. Mindat khuapi ah ralhrang bom thlaknak ruangah tualsungmi ṭhenkhat an nunnak a liam lala. Sagaing peng sungah ralhrang pawl in tualsungmi ṭhenkhat kai tahratin ralphaw ah an hmang ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsi cem tiang duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak sal cio dingah in thlirsaktu mipi nan zaten ka lo ngen sal. Kan thu ah kan lut ding. Ralhrang defence hmanrua tuahnak cetzung number 16 kiang do awknak ah ralhrang mipum 20 thih in ralthuam ṭhenkhat an long ngah. Pagu ramṭhen, Panṭawng peng ralhrang Kapasa 16 defence hmanrua tuahnak cetzung kiang nai ih ralhrang point 500 strategic hill le ralhrang outpost pali cu Arakan Army AA in May ni 4 ihsin an do thawk ih cutin May ni 7 ni tiang an rak donak ah ralhrang mipum 20 lai thi in outpost pali khal an lak fel thu theih a si. Hi ṭum AA in an va domi pawl hi ralhrang Sakakha 10 hnuai ih um Khamaya 363, Khamaya 364, Khamaya 366, Khamaya 369 battalion ih ralhrang pawl an si thu khal theih a si. Cule mani May ni 8 khalah khan ralhrang Kapasa 16 kiang nai ah AA le ralhrang pawl cu nasa tein an do awk rero lai thu le ralhrang tlansia pawl cu hual in an do peh vivo thu pawl khal theih a si. Arakan Army AA hin ralhrang Kapasa 16 ih outpost point 666 cu an rak la fel zo ih, cutin ralhrang point 500, 535, 506, 268 ti pawl cu tu ah hin an do ih an nor rero lai fang a si vekin ralhrang lam khal in nasa tein an rak do kir thu pawl khal theih a si. Cuihsin Yakhan Yuma thawn pehtlaih aw Magui ramṭhen sungih ralhrang Nayigan Strategic Hill khal AA in an do rero lai fang a si ih kap hnih do awknak ah hin a hleice in ralhrang in drone pawl an hmang nasa ti a si ih, cutin AA in tunai ah khan ralhrang drone paruk lai cu an rak kahthlak sak zo ti a si. Cun Arakan Army AA hin Rakhine ram thawn a peh awmi Magui, Pagu le Irrawaddy ramṭhen ti pawl ih ralhrang hmunram pawl ahcun dothlengnak a fehpi rero hlei ah amai ram sung a simi Rakhine ram sungih Sittwe le Kyaukphyu ti pawl ih ralhrang battalion camp pawl khal nasa tein a do rero lai fang a si. Cule ralhrang khal in Rakhine ram sungih Arakan Army AA pawl ih thununmi hmunram pawl ahcun nitinte rori ralhrang tlunzuang raldo vanzam in bom a thlak hlei ah tualsung mipi pawl bat hrim in a do rero thu pawl khal theih a si. Myanmar mi mipum 145 Thailand palik pawl in an kai ngah lala. Bangkok khuapi le Thailand ram laili khuapi lam pan ih pawk Myanmar rammi mipum 145 pawl cu an tomi mawṭaw 10 thawn mani May ni 8 zinglam ah khan Thailand palik pawl in an rak kai tiah theih a si. Myanmar rammi pawl hi Mae Sai khuapi ihsin ramri kan ih lut an si ih ramri lilawnpi pahtlang theinak ca lawng an kut ah hmuh a si thu le dan vek ih luh theinak hrang ziang ca poimawh hman an hmuh lo thu Thailand thuneitu pawl cun an rel. Cule kaihmi Myanmar mi pawl hi kum 18 le kum 23 karlak mi an si thu le Hruanphiran palik zungah khum an si ih dan vekin thuhla hliakhlainak pawl an nei rero lai thu pawl khal theih a si. Hi an kaihmi pawl ih rel dan vek a si le an puaisa pawl hnenah hin mi pakhat in Thailand bat 20,000 an pek thu le cutin Thailand ram sungah an luh thu siseh, Bangkok khuapi le peng dang pawl ahcun feh in hnaṭuan an tum thu pawl an rel ti a si. Cule kaihmi pawl phurtu mawṭaw pu pawl hi cu Thailand ṭong an thiam ṭheh thu le Myanmar mi si in Thailand Chiang Mai ih um an si thu pawl telin minung zuarnak thubuai tuahsak in dan vekin hmalaknak khal neih ding a si thu pawl khal Thailand thuneitu pawl cun an rel. Cun Myanmar mi mipum 145 pawl hi thuhla hliakhlainak an neih ṭheh hnuah Myanmar ram ah kuatkir an si ding thu Thailand thuneitu pawl cun an rel thu pawl khal theih a si. Falam peng do awknak ah hmunram nor ralhrang mipum 15 an thi. Chin ramkulh Falam khuapi ihsi Hakha lam ih hmunram nor ralhrang pawl cu May ni 7 ni ah khan Tlangzar khua tlun lam ih um Laiva dam kiangah dothlengtu pawl in an rak donak ah ralhrang 15 an thih thu le dothlengtu lam thi le hriamtuar an um lo thu CNF thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cun a rel. Hmunram nor ralhrang thazaang 300 rual pawl cun April ni 26 ni ihsi thokin Falam khuapi ihsin Hakha khuapi lam panin zinpi tluan zawh in hmunram an nor peh vivo thu le CNA ih hohanak in CC ṭangrual pawl cun rak do in tuhin ni 10 an donak a si thu pawl khal Salai Ṭhet Ni cun a rel bet. Tu ah hin hmunram nor ralhrang pawl cu Hakha khuapi ihsin peng 20 hlatnak ih um Laiva dam kiangah hmunkhuar lawk in Thantlang lam an pan a zum um thu pawl khal theih a si. Mindat khuapi ah ralhrang bom thlaknak ruangah tualsungmi ṭhenkhat an nunnak a liam lala. Chin ramkulh Mindat khuapi cu ralhrang tlunzuang raldo vanzam in mani May ni 8 zinglam le zanlam ah bom a thlak lala ruangah tualsungmi nunnak liam le hriamtuar an um thu le cennak inn ṭhenkhat a siatral thu pawl theih a si. Mani May ni 8 zinglam nazi 7 hrawngah khan ralhrang tlunzuang raldo vanzam cun Mindat khuapi nisuahnak lam hmun pakhat ah voihnih rori bom a thlak hnu zanlam nazi 12 le minit 45 hrawngah a ṭum hnihnak bom a thlak bet thu Mindat tualsung thuthang hram cun an rel. Cule a ṭum hnihnak hrang zanlam nazi 12 le minit 45 ih a thlakmi hi cu mei alh bom le energy sang zet nei bom pawl an si vekin tualsung mipi nunnak liam an um vekin cennak inn ṭhenkhat pawl khal an kang ziam thu pawl le tualsung mipi nunnak liam pawl cu thuhla felfai zingzoi rero lai a si, tiah theih a si. Mindat khuapi hi kum 2024 kum cem zawng ah khan CDF Mindat le a ṭanrualpi pawlkom pawl in ralhrang kut sung ih ta an rak lak felmi khuapi a si ih, cutin Mindat Township People Administration cun thuneihnak thar thawn hmalaknak pawl fehpi rero a si thu pawl khal theih a si. Cule tunai ihsin SAC ralhrang cun Chin ram le Magui ram ritawknak ih hmunram pawl ahcun leilam ralhrang thazaang pawl kuat bet in do awknak pawl khal a um rero lai fang a si vekin ralhrang tlunzuang raldo vanzam hmang khal in bom thlaknak pawl cu a hlan hnakin a hmang nasa sinsin, tiah theih a si. Sagaing peng sungah ralhrang pawl in tualsungmi ṭhenkhat kai tahratin ralphaw ah an hmang. Sagaing peng sung ih khua pawl ah hmunram nor ralhrang pawl in tualsung mipi ṭhenkhat kai tahratin khamawknak ah an hmang, tiah tualsungmi pawl hnenin theih a si. Mani May ni 8 zinglam ah khan Sagaing peng sung ih Monywa Manli zinpi tluan kiang nai ih Kantalu sakhaw biaknak hmunram sehvel le khuamual a mual hrek cun hmunram nor ralhrang thazaang 100 rual pawl an luh ruangah tualsung mipi ṭhenkhat sahimnak hawl in khua an suahsan thu le khua suahsan ve man lo tualsungmi mipum 30 hrawng cu ralhrang in an kaih thu le khamawknak ralphaw ih an hman thu Sagaing ram thlingthlatu Ground Press pawl cun an rel. Tuithla thawk ah khan hmunram nor ralhrang pawl hohatu ralhrang ralbawi pakhat cu dothlengtu lam in kaihmi an neih thu le mine hmang ih an rak do thu ah hmunram nor ralhrang pawl cun tuvek ih hmunram an nor peh vivonak a si, tiah Ground Press ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel thu khal theih a si. Tuvek ṭhiamṭhiam in Sagaing peng sungah hin Manli khuapi ihsin ralhrang mawṭawpi rual cu an ra lut ih Sagaing Division 33 umnak ihsin Monywa Manli zinpi tluan zawh in Chaung U le Monywa khuapi lam an pan a si, tiah Ground Press ih ṭuanvo neitu cun a rel bet thu pawl khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk thei sun cu hi hmuah hi si le hrih phot sehla, Duhsaknak te thawn in rak thlirsak ih in rak ngaisak ṭheutu mipi nan zate parah tam zet ka lungawi. Pathian rem in tisak vivo asile thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.